Suksma kantun miarsa Orti Bali, pamiarsa, mawali mauripnyane galian C ring Karangasem ngawinang truk galian C taler sayan lebet saha wenten sawatara kalih tali truk rahina. Parindikan punika katureksain pinaka wiwilan kawentenan macet. Antuk punika, rest area majeng angkutan truk dahat kabuatang. Kasat Lantas Polres Karangasem AKP Made Subadi maosang, wewidangan hukum Polres Karangasem akeh madue sumber daya alam pamekas tambang galian C sane wenten ring Kecamatan Rendang, Selat, Bebandem miwah Kecamatan Kubu. Parindikan punika ngawinang sayan akeh truk sane kapanggihin ring margine saha sering ngwetuang macet. Parindikan puniki taler mawasana majeng kawentenan laka lantas. Rest area ring selantang margi Kubu Manggis kajantenang nenten wenten. Akehnyane truk sane padem ring margine sering pisan ngwetuang macet. Pemerintah malarapan antuk angga sane mapaiketan, kaaptiang digelis mikayunin kawentenan rest area saking Desa Kubu ngantos Manggis. Pengadaan rest area yang diperuntukkan terutama untuk truk-truk galian C tersebut. Karena dengan adanya rest area itu diharapkan tidak akan terjadi penumpukan, kepadatan, dan kita bisa menekan angka kecelakaan lalu lintas. Oleh karena itu, kami sekali lagi berharap kepada pemerintah daerah maupun instansi yang terkait lainnya mungkin bisa segera mewujudkan rest area itu di jalur Kubu sampai dengan Manggis, khususnya di Kasat Lantas Polres Karangasem AKP Made Subadi ngwewehin, mangda laka lantas nenten sayan akeh, para supir truk kaelingang mangda nganggen jalur tengebot saha ngutamayang kendaraan alit sane wenten ring ungkur. Pemerintah taler kaaptiang nganggen penimbangan konvertibel mawinan sane mamuruk prasida kauningin. Suteja miwah Kadek Saputra, Bali.